kwamenetu timakhala ku Blantyre makamakande kuti ino kwakudya tikupadziwa bwino pamalo odzika makamaka kombali ya zisangalalo koma drinks itu pamene timati pafire pa pub ya Fire usiku wapitawo ndekuti panachitika drama after ndekuti adolo enake amene amaphunzira ku Mubasi ku university imene kalekale inkazwika zonena kuti Polytechnic. Adolo amenewa anapita pamenepo ndekuti kuyamba kuyitanisa ma drinks kuyaka osati masewera ngati ali ndi drama komano akudalira kuti amenyano fraud ndicho tenga choti apangiseto mabills amenewo andi tikona chithunzi chimene chosera pasikini pathopo adolo ake ndekuti amenewo forces zina lawo akumanena zonena kuti ndi a Tone. Ndeno tisanapite ndi nkhani tate tingonera ko footage imene anajambula magazi pa pub imeneyi kenako tipite ndi nkhani ndicho tenga choti muthe kuyitsata bwinobwino. Chinachitika njani? Uyankule mwana wokubayo iwetu ndikupanya pa social media makolo ako akuona makolo ako akuona kuti ndi mwana wakuba iwe mwana utumizira pa social media mwana wabwinobwino ngati iwe makolo ako abwinobwino kumaba mwana wabwinobwino kumaba iwe makolo ako abwinobwino makolo ako aona makolo ako aona iya inakasema ndikwilakwila muoneka ino ape ndiko iya uyu ndi wakuba uyu ndi wakuba uyu ndi wakuba unatani sasa wali tukuphika unatani lokosora weka Pafire munjiranje urumiza message yabangaye yamrama zinga umakhaa kuti umapanga chani umapanga chani kusikulu kwacho kuti ndiye munthu wakupoli kumapanga zakubakenji basi njeno ndeuwaitanatu makolo ako azakuombole wayimbira chabwino taona kamaso tamva zimene zinaliri kumeneko after ndekuti amenewo anapanga 4G message imeneyo imaonesa ngati kuti alipira mabill amene anali nawo kumeneko ndekuti ma drinks amenewo kaendetu zina ndi zina komano message yake inali yokhuzana ndi ku National Bank kuti ngati apanga transfer ndalama pa mo 626 kupita ku National Bank account ya Fire ndekuti amenewo after ndekuti atapanga confront nkhani yokhuzana ndi bill anangoti ndapanga transfer motha kuchita check message ndeno ataona message imeneyo anaona kuti siyachoka ku National Bank inali yoti ordinary text yoti inapangidwa 4G mwaukadolo bwinobwino ngati ino apanga clear balance imene inali kumeneko yokhuzana ndi bill imene zinthutu ngati zimezi zimakhala zikuchitika timakhala tikuona ndithudi ena kumadandaula timaonanso kuti makamaka amene amachita mabizinesi kaya romane kampamba amakumana ndi zinthu ngati zimezi anthu kubweresa message kutumizira kaya ndi agent komona miza zonena kuti apanga transaction ine yake ndekuti ngati munthu suona bwinobwino umapezeka zonena kuti apereka ndalama munthu jawa wazika wathawa aberedwa ndalama zimachitika zimenezo and sometimes zimapezeka zoti azikuchitika kwa anthu ndekuti ino angolandira message imeneyo kumapezeka ndi atambwali ngati amene akuyambira phone aitatumiza message umbire pa agent mukatenge ndalama mukachoka panepo mutumize ndalama
ku nambala iyi zimachitika zimenezo anthu ena ake akhala akugwa mavuto nkhani zake ngati zimenezi chifukwa cha atambwali ngati amenewa. Chifukwa pamenepa silinganezo kuti athawa samadziwa zimene amachita. Nkutheka kuti inali rutini amakhala akuchita zinthu ngati zimenezi mwinanso kumachita malo osiyanasiyana. Chifukwa munthu ngati ameneyi oti sanapangepo sangapange zinthu ngati zimenezi kulimba mtima akupita kumayitanisa ma drinks chani and then nthawi ya payments kumapanga zinthu ngati zimenezi oyamba kumene sangapange zimenezi. It means kuti iye ndi khalidwe lake ndithu amakhala akuchita mchitidwe ngati umenewo. Nawo tikatengerano chithunzithunzi chimene akupereka kuchokera ku family imene amachokera komanso ku institution imene ali mubasi. Kasidozo zoti ku mubasi ali ku field yanji amapanga za IT mwina ndi kumene anapanga develop ma skills amenewo sitikudziwa. Chifukwa form of 50 imene iyi ndi ina nkuthekaso ali mukategole ya anthu aja amene matha kumapanga switch masimu kadi anthu after ndoti akapanga access information ina ya personal ndi kupeza zoti anthu amenewo awabera ndalama zimene anenazo kandi kuti kaya ku banki kaya ma mobile wallet ndi imene motero matha anthu ngati amene akupanga zinthu ngati zimene zipotengeraso ndi zimene waonesa pamene. Chifukwa zikupanga reflect serious breach ya both law komanso ethics. Chifukwa pamenepa silingapange blame kumene amakuchokera kuti mwina makolo samampasa chuma komanso olo ngati makolo atampasa chuma ndi kuti ntchito yake singakhale ngati imene kuti azikapeza zoti akumwera mowa chani ngati angapereke ndi kuti ntchito yake ndiyomuthandizira zina ndi zina zofunikira pamoyo. Zomwenso kumbali ya makolo ndi kuti ndizochititsa manyazi kwambiri kuti mwana mwina mwamkuza bwinobwino and then wapita ku university. Timakhulupirira kuti munthu akapita ku university amakhala zoti ndi wamkulu amapanga ziganizo amadziwa bwinobwino chabwino komanso choyipa nawo kumakabwera zinthu ngati zimenezi. So shameful kuphatikiza pamenepo ndi kuti institutional integrity imene amachokera ya mubasi ndi kuti ayipoyeresa pamenepa makamaka on academic brilliance. Chifukwa ngati ku university kuli maphunziro ameneto amaphunzira kumeneko okakamizaso maphunziro ake ndi okhuzana ndi ethics and moral komwe ku mubasi komanso UNIMA maphunziro amenewa ndithudi ma students amakakamizidwa kuti aphunzire chifukwa amaziwa zona akachoka kumeneko ndi kuti wakalembedwa ntchito ndi ngati institutions amaziwa bwinobwino kuti ma professional ethics ndofunikira kwambiri kwa ma students ndi cholinga choti akapita akagwira ntchito azikagwira ntchito molongosoka bwinobwino. Kaya kumeneko ndi kuti student amapanga business as course kaya ndi kuti amapanga engineering kumeneko ma ethics amenewo amakhala ndithu akuphunzira and ndi main focus kumeneko. Nawo kuzikabwera zinthu ngati zimenezi zinthu zosakhala bwino kupereka chithunzithunzi chosakhala bwino ku institution komanso kumene amachokera as family. Monga ambiri tikutsatira bwino makamaka amene tinapita ku universities amenewa kumakhala institutional integrity committee imeneno imazapanga sensitize ma students amenewa kuphatikiza panepo ndi kuti ndi ACB kuipa kwa fraud kuphatikiza panepo corruption. So zikuona kuti aplas amenewa amangophunzira theory of ethics mwina ndi cholinga choti akhoze mayeso komano tikapitano pa ground zimene akuchitaso zinthu zosiyana kwambiri ndi zimene amakhala kuphunzira ku school. Kuphatikiza panepo bakacha kumakhala pa pressure yofuna panga maintain a certain life style yonena kuti sangathenso kuikwanisa kumapanga prioritize smartness munjira ya umbava ngati imene malo mosamala za integrity yake komanso institution imene akuchokera kuphatikiza panepo ndi kuti ku family so kumene amachokera. That's so unfortunate. Apapato zangoneserato premeditation chifukwa kupanga create forgery message imeneyi zimafunika intent komanso effort zomweno zikonesa khalidwe lopanga manipulate popanga target kagulu ka anthu ena ake and kuti ma institution ena ake ngati amene zinakhala papala pamene pa kuwapanga exploit ndi munthu ameneyi akupanga fraud popanga cover up ma bills amawa amenewa ndi iyeyi ngati student nkhani yake pressure of good life ndi ngati munthu akonesa micro corruption ngati imeneyi ali student nangano atakhala zonoti walembedwa ntchito mboma ndi mentality imene ena ake amakhala nayo yomanena za kuti ndalama za boma zili ngati ndalama za free. Simagula chaonena zoti akalembedwa ntchito kuyamba kumachita zinthu zosokoneza kumaba chani kaya ndi kuti ngati anali procurement officer kumapeza kuti akupanga ma procurements abodza kumeneko ma frauds osiyanasiyana adali ku finance kumapeza zoti akupanga manipulate
pelo kumapangano create ma ghost workers zinthu ngati zimene. So ngati society zinthu ngati zimene sizikuyenera kuti zizipanga accommodate anthu amene akuyenera ndithu azikuona ndi discipline, chifukwa tikazisekerera zi society zipeza zoti zikupitirira kuononga dziko lomweno. Panopa zinthu zambiri sizikuyenda bwino, tikuona manipulation amene akumachitika m'bomamo. Anthu amapeza kuti malo motumikira anthu apeza kuti akumaba kumene kuja kuononga zinthu zambiri zosayenda bwino. Mindset yake ndi imeneyi yomwe ikuyambira komweko ku skulu komweko. Tiye ndithu tisinthe makama students zikatero zithandizira kuti dziko lathu lipite patsogolo. Komanso at personal level zimene zindikuthekera kunena zonati akumaneni mavuto ku skulu kumene akuphunzira nkhulo amene. Ayi imenemo ndi imene nkhani zake zikuyendera, sizoti mwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo fotokozani comment section, koma mulemekeza maganizo anzathu.